u caffè quì sottu, caffè. Eri sera aghju manghjatu allora pane, paisanu, pane paisanu, pasta è fasgioli è pisciu da un palo. Site d'Aiacciu, d'Aiacciu? Ah, eiu sò cuddurese, eiu. Ah. Sò cuddurese, ma stava in Carrughju. Iè, versu u Pughjolu, à cant'à a Chinchedda. À cant'à a Chinchedda. Eiu, quandu eru zitellu, sò statu à cant'à Sei Bacini. Sì. U terzu pianu. Andava à a Citadella à scola. À 19 anni sò partita in Aiacciu. È tandu, insomma, hè statu tuttu di Ghjuacchinu. Ghjuacchinu? Hè u me maritu. Ah, facia parte di a cricca, di a musica municipale, sapete? Sunava di quelle robe. C'era Marco Paolo. È eiu sempre cusì, sò pru, pru, pru. A sera fà cusì, cum'è cusì, sti quì. Ah, eiu aghju dettu. Ti trovu quante cavoli. Ma quant'à mè, eh. C'era ghjovanu. Ah, era ghjovanu, ma anch'eiu eru ghjovanu, sempre. Eiu puru, all'età, mi raccumando. Quantu avete avutu figlioli? È aghju avutu trè figlioli. Iè, iè. Bè. Trè figlioli. Cantate a manu. È cumu nò. Iè, iè, questu ben sanu, ben sanu. Figlioli, cum'è di Trinca, cum'è Nanzu, allora, ah, eiu ùn mi ritrovu più in a sucetà d'oghje, mancu appena, hè cambiata a sucetà oghje. Hè un altru mondu. Oghje mischinu, l'interessi, i soldi, ùn ci hè chè u soldu, ùn ci hè chè u soldu, u soldu. Ùn ci hè chè l'altru. Allora sapete st'affare di Combaia, eh? M'hà fattu assai piacè. Allora, à mè listessu, allez. Bona salute. Bona salute, bona salute. È boni feste di Natale. È boni listessu, boni listessu.